Eliya, uzibone uthepha kwigrace ekwakuthethwa kuyo ngoNoah, abaphila bangafa. Uzibone usenza izinto ezazisenziwa nguMoses, uvula amanzi kubekho i-dry land, and do all those things because lo Thixo wayebasebenzisa usekuwe, ukuwe usebenza ngawe. Oh Jesus. Ndifuna ukuthi ke God rested on the seventh day ukuze wena usebenze. Ngoba xa uThixo eresta kusebenza wena. Xa uresta kusebenza yena. But now xa siyibeka ngenye indlela, we can also say though kungathi kusebenza wena kahle kahle, kusasebenza yena ngawe. Uyaresta ekuthini asebenze yena ngaye. Aqalise ukuthini asebenze yena ngawe. Usasebenza yena ekwirest kodwa uyasebenza, erestile kodwa uyasebenza, usebenza ngawe. Hey Jesus. This is heavy on me. This is heavy on me because I'm enjoying a lot ukuthetha ngendaba yegunya ngoba we are downplaying the authority uThixo asinike yona. Sivumela iimeko zokuphila nezokuhlala zisidefine who we are. Ngoba it is human nature ukuchaza ngokwale ndlela yezinto ezikwehlelayo. Xa umuntu edivosile, simlinda divorce, sibe sesithi idivorce. Xa umuntu ephila enormal kuze kwenzeka afumane i-accident, simlinda ifumane i-accident, sibe sesimlabela sithi u-disabled. So in other words, singabantu sikuchaza ngale nto esikubona uyiyo, unayo, sikubeke loo tag naloo price tag naloo identity ngokwendlela yesimo kwi-natural ngokwasenyameni. Kodwa kuThixo is different. KuThixo is different. Ukubiza ngale nto akudalele yona nale nto ayaziyo kwi-original copy yakhe, iversion yakho, akubize ngayo ube usemagqagaleni, usemgxobhozweni. Akakubizi ngomgxobhozo ngoba akakudalanga wangumgxobhozo. Awakudalanga ngoba ube semgxobhozweni. Ukubiza ngale nto ayaziyo ngokwe-original design yakhe. So eyoba ube kanti uphambukile kulaa position ebekubeke kuyo, ayitshintshi into yoba yena akubone futhi akubize ngaloo ndlela. That's why ingelosi xa ifika kuGideon ithi, you mighty man of valor. Ifike endodeni eligwala, indoda ezifihlileyo in the caves, ifihla isivuno sabo ngoba sasifikelwa ngamaFilistiya basixuthe bephantsi kocinezelo. Aka-adreswa ngale meko yokoyikeka kwale ndlela kuyo nangokwele ndawo kuyo, wabizwa ngale i-positional abizwa ngokwayo, ngokwendlawo abekwe kuyo positionally. Ndifuna ukuthi ke mphulaphuli sawuqhubeka sizihlaziya ezi zinto ngokwezibhalo. Okwangoku singayibamba apha kuze kube lilixa elizayo. Enkosi.